jibai ole tuna kaken la hi mizo musical instrument an hi a aming chu rochem kan ti thin khani rochem hi free reed instrument an hi a kan muang hian atak hi tanga siam ani a tin heng dang ho chu mau tanga siam ani a chord tum theya tin melody tum thei poka hi mizo traditional music play the tulpi katana ka siam ani a scale hi mizo traditional music scale in ka tiuna note panhina le pangan hi bend thing ka siama chachan chu khang nop te kha mizo traditional music a khan ben rang thina ni wangani ole engponi sela ari longai thichin te ang kha arinia achina ka soitong khan note kha note pani na le pangana kha pen thing ka siama om je chu pen om je chu te simple ta kan soiting na tu la chu note po cho le po thla ka ni ber meng chu chu kha te khani mizo traditional music a chuan khang note te kha pen rang ani thina wangin hetai chuan kha kati tang lama no ta kha pen theng ka siam ta ni tin ka soi tong khan chord te potum theya kan ti sinanga kan chord te po nal tak tak tum thei ni ole tuna chuan khati jong kha kan soi thei to kan le ria hun le a pathian ram ti chuan mizo musical instrument tang te an po chu tum don dia dam takin le